biyang di tao. Awan babae! Awan! Awan! Adda! Awan! Adda! Nito, awan nga raod! Anay ko! Daytoy mat! Ops! Nasipaw ko tayo, ma'am. Nakarit ka, ah? Dirit-dirit ta, imam. Anay ko! Anay! Patamtimak! Di ka basta pabasulatan ikisaan kong aramid. Naawatam? Di ka naglibak! Nabasa kami ng conversation nyo iti cellphone mo! Idarom kayo iti babae! Sige, aramidam ti kayat mo. Saan nga umdas dayta nga ebidensya? Tiks lang dayta. Naimbag kumaano na aktuan da kami. Taiso, agdarom ka. Basta darumak! Aglablabas kan! Grabe ti pa nang paspasakit mo kanyak! Diyak ka bahala na, Jordan! No di mon kabailan. Sinaan na kon. Umanaw kan. Tapno awanan ti problema. Idarom ko di asawak, tatang. Ay, kastalatan ti aramid yung agasawa. Agdindin na rum kayaw. No saan ani Jordan ti mangidarumken ka? Sika ti mangidarumken kwa na. Tatang, Awan mo't nga ron na pintas abang panagan ti panagdindin na rumyaw. Nakanayon mo't lata ti panag-apayaw anak kaw. sinaaklangan ti asawak, tatang. Ah, Nauma akon, nabanug ako na yun. Agsarita kayo pa'y anaimbag anak ka. Uray kumano awan anak yaw. Saan kay abasta makapagsina taanda ni Vian nga anak yaw. Karol, Makam mo ditan, tatang. Basta sina akon. Kat alaag ti anak mi. Jordan, anak. Anya di imbaga ni abalayan kanya. Nagapakayuman kanon kini Carol. Ket kayat nakakanon asinaan di asawam. baybayan nyo no kasta ti aramiden na. Tauray siya. Nabayagan akayat ko asinaan jay manugang yo. Tanagalas ti ugali na. Pagsaritaan nyo, anasaya at tisaan nyo apagkinkin na awatan, anak ko. Kasi di anak yo, nuagsina kayo. Maasi kayo kuma iti apo ko. Nagalasmet ngamin ti ugali ni Karon. Nailaw anak anang ikasar ken kwa na. Basol na no apay akanayon ti panagapami. Di mo kuma ipabasol amin iti asawa. Tadamit ka malim, anak ko. Agpada kayo nga adda bidot na. Basta, manjak matan nanang. Nagpatinggan ti pasinsyak iti dayjay a babae. Saan kami nga agkatunusan? Saan nga asawa ti pangibilbilangat ken ni Carol? Ludikit kalaban, nanang. Anya? Ala, Vian, anak. Tulungan na ka mangikarga dito yung bag iti kawastawan. Diyak kaya tapanawan ni daddy, mami. Nagalas ti ugali ti amam. Isa panawan tan. Apay, di ka maasyan kanya, kanak ko. Kanayon nakakabilan ti amam. Di mo sa bidungan ti panunot ni Vian, Carol. Magalas at talaga ti aramid mo. Agpay sumatakap kabilan nak, sana ya. Agpada talaang. Tauray siya. Kabkabilan nakmat. Mami, daddy, saan kayo kumamanan nga agapa? Wen Vian, di ka madanagan. Tasaan kamin ton nga agapa iti inam. Tagsi na kamin. Saan na, daddy? Please, saan kayo kumangaagsina? Diyak kayat ti broken family. Di kayat ko complete family tayo kuma. Pasensya kan anak ko. Saan kami ngagkinaawatan iti inam? Saan ko nga ayatan? Nakarkaro payasan kan ngay ayatan. Agpagpakasi ak, mami. Daddy, saan kayo kumangaagsina? Ikuyog ko ti anak ko, Jordan. Di ka basta desisyon, Carol. Pagpilyan ta ti anak ta.
Vian, sa nga pulon ti tawon mo. Mangpili ka no asino kada kami iti inam ti sumurutam. Asino ti pilyam? Siya queen no ti inam. Agsao ka, Vian. Duwa kayo sumurutag, Mami. Daddy. No siyak lamay sa. Yak kayat ko man ti makibiyang iti anyaman a desisyon yung nga agasawa. Ti apokok ti pakaasyak. Kasta unay apa nagsangit na. Di na kayat ngagsina kayaw. Jordan, Carol. Tatang, Uray siya. Maasyanak iti apo ko, anak ko. Apay, saan tayo ka din ang mapagsaritaan iti nasaya at daytaw? Amangan no maurnos yu pa iti bagbagiyaw, anak ko. saan na mornos nanang? Wala nang. Talaga sigura kastuyan ti wagas. Tapno agsardenan ti panagap-apa mi iti anak yu. Ay, kasanungay abalayan. Anya nga ron ngay, abalayan. Awan mabalinta. Di kay madanagan. Tano sumurot ti anak mikin ni Carol. Jak agliway amang Ted iti suporta ti anak ko. Ngum no siyak ti pelyen ni Vian. Masapul mo't amang Ted iti suporta ni Carol. Alaag ti anak ko. Jak itulok asika ti papanan na. Tama impluensyaan iti nagalas nga aramid mo. Agtal na ka. No agsasao ka. Kasla na hushustuan ka. Sika ati na alas ti aramid na. Ala, hustown, di kay man agapan. Ala, aramidin yaw, ti kay kayat yaw. Tasaan da kami mutla dun kini abalayan. Makipagnagtapay lang diti balay ni Lolong Vian, ha? Sana bale. Agi patakdartan to iti balay ta. Intun bumaknangak. Mami, ni Daddy ngay. Asino ngayon ti kadwa na iti balay? Baka mumuto na iti biyag na. Sigurado, mangisangpet day iti sabaling asawa na. Ha? Amumutan ti kinababairot lamang. Isa di mon panunutan ha. Irwam mon ti bagim. Asaan mo nakadan na ti amam anak ko. Tanagsina kamin kan ni Daddy. Kailiw kun ni Daddy, Mami. Agawit ako man ijay balay. Di kagdanag, tasarong karan na kantumot lang ti amam dito eh. Tamasapol amang iti kwarta nga abastom, anak ko. Agabrodak tatang, na kayon ti pangital ka kanivian. Anya? Kahit amo ka din ti anak mo nga agabron ka, Carol? Saan tatang? Diyak kayat nga iba ka. Ta sigurado adinak palubusan. Idi pa'y lang amin adina kayat nga agabrodak. Kasta unay apa nagsangit na idi. Diyak ngamin kayat na makita nga agsangit na anak ko tatang. Nasaysaya at mutlaeng no ibagam kenkwana. Tapno amuna. Ibagak to into nag-flight akon. Basta di yu pa'y lasasawan ita. Asino diyan sangpet mo a babae ije balayo, Jordan? Ni Fatima dayjay nanang. Ti kabarbaro amanugang yaw. Anya, Bayan yaw ta yak amok to kada kayaw. una yan. Kasinsina yung pa'y laki ni Carol. Ada-adagusan kasukat na. Anya nga raw, talaga akasta nanang. Nasingsingpot nga dayo ni Fatima, ngam ni Carol. Iso ti kayat ko akaden na, tanaragsakak kwa na. Tatang, ag-flight akon iti mabiit. Pag-flight kan ngam, di mo pa'y imbaga iti anak mo, ti papanaw mo. Diyak nga ron kayat makita ti panagsangit ti anak ko, tatang. Iso da kayon tun ti mangibagakan kwa na. Ibagam kik din, anak ko. Diyak ka ba ilan? Da kayon tun.
Awagak tulangan iti cellphone. Inton adda ako ni iti airport. Riyan, Apok, kasaritam ni mamim dito'y cellphone. Ato'y Ha? Sa dino nga mindayan ni Mami, Lolo? Apay nga awan pa'y laang diti balay? Akwa, basta, kasaritam ni mamim, Apok. Hello, Mami? Hello, anak ko. Hindi na ko magurguraan, Juan. No apay nga aramidag ti kasto eh. Medyak agunay. Awan tinapinta sa masakbayan ta. Iso ang masapol amang gadak iti adayo. Ha? Ayan nyo nga min, Mami. Agawit kayo kumanditi balay. Tadito'y tayo nga agsasarita. Sa anak pa ang makaawid, anak. Basta agsinsinggol ka. Hindi ka klik ni Day. Hindi ka agsansangit tapos sa anak nagdanda nagiti papa na. Ha? Papanam ngay, Mami. Manggada ki jabalasiw taaw. Ada kita dito airport. Flight ko itang aldaw, anak ko. Anya? Sige. Ano, agsagana akon. Bye. I love you, anak. Hello, Mami. Please, saan ka kumapo manaw? Di ka umadayo, Mami. Mami. Awanan. Apay ngay api manaw sana nagpakada ni Mami, Lolo. Apay ngay. Ala, di ka nagsangit, Apok. Wag, patpatgan na ka ni mamim. Magtrabaho para ka. Nagpay suwapat-pat ka, nak. Apay ngay alinibasan, nak. Apay ngay sana nagpakada. Di nagkay-kayat ni Mami, Lolo. Saan, Apok? Lam na ka ni mamim. Pati ka kuman agpasugnaw. Mami, agawit ka kuman. Mami! Nanang, ila ko kung tibalay ko dito eh. Anya, apay ngay anak ko. Agawid kamin ijay probinsya da Fatima. Ijay kamin ngagnaad. Anya, kahit di mo ilako ti balayo sayang, igit ti kalsada dayjay. Basta ila ko kon. Tati mapaglakwak. Ket pagpatakder mi iti balay mi kini Fatima ijay lugar da. Anya, kat kasanon ti anak mo, ikuyog mo. Saan akayat ni Fatima, nanang? Kun may isa. Amangan no saan matla palubusan ni Carol asumurot kanyak ti anak mi. Sana bale? Tapaw itak to iti kwartana. Anay ko. Simurubanan ti sakit ti sakak. Ti sikit ko Parikatan nakamag na. Ikarigatak. Tain nakriingan ti apukok. Aldawan. Biyan, apok, bumangon ka, taldawan. Ada klasim ita, apok. Saan nakasumarap, Lolo? Ha? Apay? Maulawak. Kasla na bambano ka pungay. Nasakit di barong ko no agang nasak. Anya? Ne, awan mat inaramin mo idikalman, apok. Nagid-idda ka matlaang dito'y balay. Agkakapsutap, Lolo. Nasakit di barukong ko. Anya? Ay sus, kasanudaytan nga'y. Umay ka nga ron manganan. Sapay diyak, unay makapag naapok.
Nagsakit manenti sa kakensikit kau. Saan ka mabisin, Lolo? Pilitem timagan. Uray basit laeng. Tapno pumigsa ka. Jak mabisin, Lolo. Saan ko maapilitan amangan? Jak kayat. Hello, Tatang. Kumusta kayon? Ada problema anak kau. Divian, saan abagbangan? Anya? Ni, apay ngay? Pilitan nyo Nas naawanan gaganay gayan na. Di pa'y rumrumwaren dito'y balay. Ipacheck up yo, Tatang. Sapay simro ti sakit ti sikit ken saka anak kau. Jak makapag na. Awagan nyo ni Jordan. Taisupay latimang kuyog itanak mi. Ay na, awanan da Jordan di taon. Magawin na ti lugar ti babae na. Anya? Talaga tinakdaran nan ti kagat babae na. Angam sana bale. No adda baro nga asawa na. Adamat kanyakon. Ha? Anya ka din day ta sa asawa? Carol, Kinapudno na, Tatang. Adan boyfriend ko. Naamamok diti abroad. Kat amangan nagdan na kami iti mabiit. Ala, abalayan. Siya kon timang kuyog kinibiyan. Mapan kami iti doktor. agyaman ak abalayan. Yak ngamin kabailan ti magna. Ano pilitag? Ad-adamot asumakit ti sikit ken saka. Ay, Shaws. Limtigmat nga agpay sa ti dua asaka mon abalayan. Uwin nga ron abalayan. Nadayon asumuro da ito'y asakit kaw. Isu nga no sampay mapan ipacheck up ti apo ko taa. Uray ta ada impaw et ti inana kwarta. Wain abalayan. Lola, anya ka no ti sakit ko. Ala, anya ti sakit ko, kunak. Apay ngagsangit kayo matan. Ala, agawit ta duway. Taigi balayong kadalulong ti pangibagaan ako. Unayan ti kasasaad ti apo ko ta abalayan. Yak ngay pagan mamadaan iti sakit ti puso. Wan nga ro. Nakakaasim at ti apo ko ta abalayan. Nagdagsin ti barukong ko anak kaamo iti dayta. Kahit adyat ko na ti doktor ngay. Agagas ka no ni Bian abalayan. Kat ikararag tayo nga maagapan ti sakit na. Babaan ti agas. Ah, dagkil ti kaasi ti Diyos. Patya ka di na baybayan ti apo ko ta. Wan abalayan. Agtalak tayo kini Apo Diyos. Kaisulaang ti kabilgan a doktor. Winumangagas iti apo ko ta. At damat kaya man sakit ko, Lolo. Matayang kanin iti mabiit. Ay saan apo? Agbiag ka pa'y itinapaot Pumakit kan tupay met apo. At idog pa'y tibiyag mo. Lolo, Ala, bumangon ka. Tabangan ka. Wan, nagluto ang iti aros kaldo. Itim amano, tiin sagpaw-kaw. Naimas dayjay. jak mangan, Lolo. Magan ka tapno pumigsa ka. Tapno makatumar ka iti agas mo. Wan, tapno maagasan ka. Damami ka na iti agas ko.
Ibagayo kada mami kan daddy. Taagawit kan ditoy. Kaya't ko idan makita kan maarakop. Kaili kunda mami kan daddy, lolo. Apo, Sana bali tatang. Umandanin ti flight ko. Agawid ako ni ti mabiit. nasaya at ngaron anak ko. Lumasi kaso anaimbag ti anak mo. Ape anak ba nagmat ti nakasta ti anak ko. Nakakaasimot ni Vian, tatang. Ala, di ka unay agladi eh. Kaabangan mo di mo maipamay sa ti agtrabaho. Basta agkararag tayo anak ko. Hindi ka asin ni Diyos. Patyan tayo, mapaimbagan na ni Via. Sige nga rod, tatang. Amangan no kadwak ti boyfriend ko nga agawid Sumurot ka no iti panagawid ko. Ay, talaga tinakdaram ti kadat boyfriend mo? Awan dakas na, tatang. Tanawaya akmat kan. Adamot kan sa baling asawa ni Jordan. Siyak tulakit din. Aniya, anak ko. Mabalin ka de, anak ko. Di mun ikuyog ti asawam iti panagawid mo. Ha? Taapay, tatang. Da kayo laeng ken ni Jordan ti kayat ni Vian a makita. Awanon isa balipay, anak ko. Ha? Pangaasim. Pagpagapumla ko man iti anak mo. Imbis amaragsakan ti anak yo ang makakita kada kayo. Ang mga no agladingit laeng no makita na nga andan sa bali nga asawa. Sumurutakyan ka, Jordan. Kasanon ti negosyo ta ditoy? Nawan agbantay. Sayang tinapastrak, Fatima. Basta sumurutakyan ka. No di mo kaya't asumurutak, di ka mapan itian ti anak mo. Imbagak matkin ka akasapulan nak ti anak ko. Masakit ni Vian. Kat masapol amapatgan ti kayat na. Kayat nakano amakita. Pau-pau itam mo't ida iti kwarta. Anya pa'y langay ti sapulan da. Sa balilat tamat ti presensyak bakit? Nabayag naminan adikam nagkitkita iti anak ko. Masakit ti anak ko. Kat kayat ko amakita ti kasasaad na. Sumurutak nga, Rod. Sige nga ron. Makamo ka, Fatima. Nakatulog ti apo ko, Barok. Bigla kimutong ni Vian, tatang. Wen, Barok. Takasanaw. Nagbasit mo ti kankananan. Mabalin ka di aringan, tatang. Wen, tay-tay mo't anak katurog. Vian, apok. Vian. At tanidatin, apok. Ha? Daddy? Vian, anak. Kumusta ka? Kailiw kayo unayin ka ni Mami, Daddy. Kailiw da kamutan, anak ko. Apag iso, kaduak ni mami. Agpaiso? Ayan ni Mami. Dahito'y man kaabay ko ni mamim a Fatima. Ti may kadwa a mamim. Taison ti asawak ita. Hello, Neneng. Kumusta kan? Song batam ni mamim Mami ko nam ti asawa. Wen, taiso ti may kadwa nga inam. Lolo, inumak man. Makaininumak. Sige apo. Mapitlaang tayalaan ka. Iba kayo kan ni Daddy. Sajak kaya't makita di sa bali nga asawa na.
Ha? Mamik lang di kaya't ko makita. Iso lang di asawa ni daddy. Iso na tinadagkal ko. Awanan tinadumapay. Da mami kan daddy lang di kaya't ko makita lolo. Diyan kaya't makita di ka barbaro nga asawa ni daddy. Ala, bayam, takasaritak ni Lulam. Ta isuti magibagak ni Dadin. Apo, Anak ko, panagkunak, makapadakas kinibiyan, ti panangikuyog mo iti may kadwa nga asawam diti balay. Isuan na saya at siguro nung pagawidong pahilaan. nanang, Sapay kumata maawatan na anak ko. Panunutam kumati anak mo. Amangan no kumaro ti sakit na. No adda pa kasairan tirik nana. sige nanang. Aramidak tibilin nyo. Ni, apay nga apagawidan nak. Ada nang isit a planom? Gaputa sumangputan niya sigod nga asawam, pagawidan nakmatan, Jordan. Pati na, imbagak matan ti rason. Masapul ka di nga ulit-ulitak nga ibaga. Di mo man pagrason ti anak mo, Jordan. Ti ko namkit di, kaili mo ja ex mo. Kat iso a pagawidan nak, tapno makasolo kayo. Maaramid yo ti kayat yo. Punasam day ta nga atap mo. Taawan kinapudno day ta. Si kaitan ti ay ayatak, Fatima. Hila ang anak ko ti pampanunutan. Iso apa nga asim. Makikaupirit ka kumamat. Kaya't ko nga umimbag pa ti anak ko. Hay, Fatima, please. Mawatan ako ma. Sumagmamano lang nga aldaw ti panagnaad ko ditoy. Kun may sa, dito'y balay dananang ti pagturturugak. Sa anak nga umyan ijay balay da katuganga. hay, sige, makamu ka. Di ka nga ron agpasog nun. Wan? Alawanan, ay ayatan ka. Iso sige, pilitak nga awatan ti sitwasyon, Jordan. Diyan kaya't ang mga asawa kayo sa bali, daddy. Ni mami lang di asawa. Ha? Na kayo di agasawa. Da kayo lang tinadakil ko. Kaslang kapsutak no makitak nga dan sa baling asawam. Ha? Kwa? Di ka madanagan. Tapinanawa ko ni Fatima. Nagawi din ijay lugar da. Nagsina kayo, daddy. Kwa? Uwan anak. Nagsina kami. Thank you, daddy. Bastag papigsa ka, wan. Agpaimbag ka. Kandi ka unay agladladingit. Tama ka padakas kan katikasta. Wan? Wan, daddy. Talaga pumigsa akon. No na kayo kani mami ni Kabun Tini Balay. Ayan ni Bian. Aday jay silid. Kalkalpas na naggigos. Kat, kumusta ang anak ko? Kas jay lata ah. Gambangan matan iti adaw. Sipod si Mang Putak dito eh. Ala, mapan kan iti ayan na. I love you, mami. Kailiw ka una yan ama araw ko. Kasta akmat kan ka anak ko. Ay na, agpaimbag ka, Wan. Agpapigsa ka. Wan, mami. Amo ka pumigsa akon. Takadwa kayo manan ken ni daddy. Complete family tayo manan. Iso anak karagrag sa kakunay. Mami.
Agyaman nagtapinatgam ti daw ko adi mo ikuyog ti kabarbaro nga asawam iti panagawin mo anak ko. Napatag ti anak ko kanyak tatang. Iso nga aramida ka amin nakabaulak. Tapno maparagsak kulaan. Iti kasta, agimbag adagusan. Agimbag magkit ti apo ko. Basta makumpleto ka no ti imbaga ti doktor a panagagas na. Uwan tatang. Ay na, masya na kiti anak ko. Kaslag kapsutak ang nakakita iti langana. Grabe, tikimuttungan na. Nagimas tilinutong asidaan, mami. Uwan, tamo ka paboritom ti kasta aluto, anak ko. Sinigang abangus. Oh, adto'y pa iti sabaw anak ko. Agigop ka. Uwan, daddy. Inapoy man pa, daddy. Wan, mabitla ang anak ko. Kumusta te apo ko ta abalayan? Dakkel ti nagbaliwan na balayan. Rimbawat amangan. Ken simmaranta. Ha? Ay kat, nasaya at abalayan. Ken amangan no sumreken iti pagadalan na inton umay alawas. Napintas adamag day ta abalayan. Wen abalayan. Ket patsyag ati kaadda damami ken dadi na tibay sa araso. No apay asimmaranta ti apo ko ta. Talaga adakkel ti maitulong ti presensya dagiti dadakkel na abalayan. Ket pakaragsakak unay. Tapinat ganda tikid daw ni Vian nga apo ko ta. Papa naman ngay, daddy. Agawid ako na ije balay ni Lulang, anak. Saan ka nga agawid ijay, daddy? Anya? Saan mabalin Urayan nak ni Lulam. Ibagam adito'y ka na maturog, daddy. Anya? Please, dito'y kayon balay ni Lolo ang maturog. Dito'y matamat maturog ni Mami. Di mo't kunayo apis kayon kan ni Mami. Asaan kayon nga agam apa? Ha? Kwa? Uwan anak. Dito'y kayo nga rodan ang maturog, ha? Alaan yun to amin ang abado yu ije balay ni Lola. Dito yan ti pagnaadan nyo, daddy. No, daa si miti anak mo, patgam ti kayat na. Dito yan ti pagturukam. Ang damot pagturukam dito. Sana ka komportable dito eh. Apay, di mo kaya ta makita ti panagrupropak, kasta ka di? Tapnam mom, nakarkaro pa'y ajak kaya ta makita ta panagrupropam. Makasuya akit kitaan. Agtal na ka man. Kunang matlan asino kang agsasao. Kat, anyat kayat mo ita, kabilan na? Sige, padasam tabalsan ka. Di ko nam kabutang ka? Ha! Kabalan kabalsan ko nam sa. No apay mat ngamin na nagamaam mo ta idi ah. Agbababawi ka nakyasawa kan ka idi. Nakarkaro pa'y kanyak. Naamukla kasta ti ugalim ide. Saan ka pinakasaran? Adayon na singsing puti nobyo kita ngam sika. Adayumot anasing-singpet ni Fatima angam sika. Ubing pay. Nasikaso. Nadungo kanyak. Saan akasgan ka nga apera? Uray ah, tatatata. Adayon tinobyo kita ngam sika. Huston, crack! May kankan na eh. Sige ah! Padasam ti mang kabil kanyak ta talaga balsan ka mo. Carol! Jordan! Gusto daytan. Anya kay kaday. Anya man ti pagap-apaan yun aya. Ay na. Natangan kayon. Kas kay laobing nga agap-apa. At dapay kit atiw yun atin ijer nga agap-apa. Dayta manugang yo ah. Ipilit na kati pumanawan. Kat saan lang arda palubusan ti anak nan. Diyay lakay kayat na tararamidan na. Sika ti mangirugrugi ti apa, Carol. Di mo ipabasol kanyak. Sika! Stone! Anya kay kade. Ti ammo ti anak yo. Saan kayon nga agap-apa?
Kastapay lati aramid yaw. Naimbag na medyo adayo dito itayan na. Sana magag ti panagsinsin nung batiyaw. Ala, gusto na itan. In kay kat asikas huwan jay anak yawn. Hello, Jordan. Kasano? Di kan agawid? Talaga adi mon mapanawan ti sigod nga asawam? Mawatan na kuma, Fatima. Di na namin palubusan ti anak mo. Di mo man pagpambar ti anak mo? Amok naornos yun ti amin iti asawam. Kat nagsinublian kayon. Sana pudno dayta. Pudno! Kanayo na may tagtagaynap ko dayta. Di nak namin pagpanunutan iti dakas. Basta agawid kan, Jordan. No di ka agawid, nasaysaya at langan nga agsinatan. Anya? Saan na? Di ka kadyan sa Saudi kasta. Bayan, tagpakadak iti anak ko. Tapno makaawid Jack amukin ka. Sige, bye. Awan ang dakit di itibain. Saan, Daddy? Di ka palubusan a pumanaw. Dito'y kayo laang. Tapno complete family tayo aka na yun. Ang suki akmat laang, anak. Duawin no talo nga aldaw ko la siguro ijay. Mapan ko la kitaan tinapanawak a negosyo mikin ni nanam a Fatima. Sorry, Daddy, Ngamjak kayat. Anak, Ang sakit ti barukong ko no saan kayo makita ka ni Mami. adamat ni mamim, anak. Saan nakapanawan? Saan ang kumpleto ti aldaw ko no saan kayo makita, Daddy? Dito'y kayo kumalaang. Basta saan da ka pampanawan. Sumra ka ko ni Jay Skulinton bigat. Da kayo ti kayat ko amang itulod kanya. Daddy! Kumusta ka ditan, honey? Oh, Vian, anak. Ada ka sa pulam? Kasarsaritak bait ni Daddy Magari. Kaya't mo kasarita? Honey. Kasaritang bait ti anak ko, ha? Oh, ando ti cellphone, anak. Ni, apay ngingin cancel mo ti awag ni Daddy Magari. Jack kayat day ti ngagbalin na Daddy. May salaan ti amak. Ni Daddy Jordan laang, Mami. Please, Mami. Baybayan nyo ko man day di atao. No asino man day di alalaki. Ni kumalaang Daddy ti ipatikyo. Agpagpakaasi akada kayo. Sinaan yun day di atao. Tas sininaan mo to ni Daddy ni Nana Fatima. Please, Mami. Sige. Ala. Jakon awagan day di atao. Di nakpagsawan iti kasta. Tas ikatim mo una ng loko kanyak, Jordan. Katapay, di mo maklon aya alalakiro ka. Wen! Aklunak! Ngam nakarkaro ka pa'y ngam siyak. Si kamot latin ang puwersa kanyak ngaglalaki. Gapoy tinagalas nga ugalim. Nagsasao ka. Anay ko. Kasla ka na husustuan. Day timat! Nagalas at talaga ti ugalim. Nalalas ti ugalim, ha? Mami! Daddy! Ha? At kayo magkayang titilikod ti balay. Napanan yun. Itay pa'y lasap sa pulan kayo. Wen, anak ta. Agpapaangin kami. Nagmayat meten no kasta nga kuy-kuyog kayo. Nagmayat tiriknak no makitkitak tinapintas alinangan nyo, Mami. Daddy. Tangay awan klase kita. Mabalin ka di arumwar tayo. Magpasyal tayo. Ha? Uwan sige anak. Agpakuyog ka pa'y laki ni mamim. Saan Dua kayo amang kuyog kanyak, Daddy. Sige anak. Agrobot ka nga rodan.
Tapno masapa tayo arumwar. Wen? O sige, mami. Si katimang kuyog kinivian arumar. Apay, di mo nang nagjayin bagana. Dua tamang kuyog. Talagang awan patag di anak mo kan kanya. Napat patag di babaeng ng anak mo. Agtal na ka. Di mo amot isasawang. No saan anapatag ti anak ko kanya. Awanak ita ditoy. In sakripisyok ti negosyok. Gapo iti anak ko. Kasmat kanya ka. In sakripisyok matitrabaho kay Jabron. Gapo iti anak ko. No kasta. Nagpasyar dagiti talaw, abalayan. Wan, abalayan. Nagsubleng ti sigud apang maginibiyan nga apo ko tanya, abalayan. Wan, abalayan. Pimig sa banay. No pa'y agtultuloy latta ti panagagas na. Sana balay. Tako namat ti doktor nga agimbag pa'y ti apo ko ta. Basta itultuloy na ti panagagas na. Wan, gampanag ko na. Ti presensya dagiti dadakkel na ti adda amang pasarantaken kuana. Wala, sapay lakuma, tamaornos mutten ti amin kadagiti agasawa. Hay, kinapuno na abalayan. Kanayon latta ti panagapada. Ilimlimod na ti panagapada. Tati amunibiyan kat nagkapriyadan. Hay, unayan ay dagi dyan nga agasawa. Okay da mo, idinabiid da pa'y anagasawa. Wan nga rod ah. Hay, jakman amaw. Nauray kasano ti pamagbaga kadakwada. Isulat tamat ti aramid da abalayan. Awan ka di pa'y ni daddy, mami. Awan pa'y mat anak. Napanan na aya. Kuna namat nga adaman pan nagatangan ni J-Store. Ngam awan matan. Ay, amang ano da nasabat na anak ka istoryana, ah? Iso natakta. Nagbayagan ngay. Pimanaw sa matan ni daddy. Pinanawan na tayo sa manan. Ah, ay isaan? Saan nga aramida ni daddy dayta? Ha? Adan ni daddy? Nabartag ka, Jordan? Ala, Silvian, anak ko. Sumrakan ijay silid mo. Wan? Tagsarita kami kini. Mamem, Nabartag kayo matan, daddy. saan? Basit lati. Inanam ko anak ko. Alan, sumrakay ti silid mo. Nagbanding kami man kani mamem. Anak, Sige nga ron, daddy. Apay ang nagbartag ka si Mabot, Jordan. bibiyang mo ka ma. Awan pakibiyang mo kanya. Saan kan nga asawa? Saan nagmatan nga asawa? Lalakiro. Si Kati babaero. Anak ko, sigagat timang tungtung pa kanya ko. Atay ko. Ito'y pitiraman na. Huston! Anya ka kadi? Mami! Daddy! Anya tararamigan nyo? Aga papa kayo kadi? Saan anak ko? Saan? Naglinlinambing kami kini mamem. Awanan kakit di itipain. Alan anak, agsublikan iti silid mo. Wan? When, Daddy? Sikati mo na ng kabil kanyak. Iso asyak di mga libas. Mami, apay anak ka sunglasses kayo dito ulit di balay? Kuha anak ko. Actor Isaac namin. Kadya kaya't amaakaran kayo, anak. Ha?
Kita man ti matayo, mami. Ay, isa na. Makaran ka. Ha? Ala, igagdi ko sanwan. Tapno saan ka amala daw iti klasen. Noan niya launay nga minti pag-apaan mo anak ko. Anayon kayo nga kinabel. Kita man talaga. Nablak ayan ka man ay. Basol di manugang yung atatang. Kastalatan ti aramid yaw. Agpinpin na basol kayaw. Hay, ti amo jay anak yaw. Nagkapya kayaw adadakil na. Hinalaan mo aliman ti panagap apayaw. Tatang, Kahit anya ti planaw, tanagaduman tadugol tarupa mo. idarom ko ni Jordan, tatang. Ipabalod ko. No idarom mo, ni Vian ti apektado. Sigurado nga gladingit no mabalod ti amana. Day tangarod ka tagbalbalin alapad, tatang. Ti anak ko. Di yun to matdangdangan ti may balakad kada kayaw. Ti makunakit pilitin yulatan ti agkapya para iti kakaysuna nga anak yaw. Ha? Uy, tatang. Isumat lagaya masana kayat ni mami nga ipakita ti mata na kanyak. Dinanugmat kayam ni daddy. Kaasimat kayam ni mami. Nangag ko ngamin nga imbaga ni lolo. Ilimlimod ka no dadali kan mami ti panagapapada. Apay ngay. Kunak no pisdan. Ngam saan pa'y matlagayam. Bye, anak. Panawan kanwan. Uray ta na itulod kan iti pagadalan nyo. Mami, mabiit man laang. Mapay, anak. Mabalin ka da kitaan na kita matayo. Ikatan nyo kumati sunglasses yo. Takita at dagiti dugol yo. Ha? Ni, anya dugol nga ibagpagam. Awan matugol ko. Adda, mami. Nangag ko amin na nagsaritaan nyo kan ni Lolo Itay. Ha? Kinabil na kayo ni Daddy. Sorry, mami, ni. Anya tikid daw am iti sorry ngay, anak. Sorry. Ngamin, gapo kanya, kabkabilan na kayo manan ni Daddy. Ha? Ilimlimad yung matkayam ti panagap-apa yo. Ti amok ngamin kat okay kayon. Anak ko, nakakaasi kayo mat, mami. Ay, adamat la basol ko. Basol mi adwa ka ni Daddy. Ala, sumarag kan iti classroom yo. Tagawid ak matanuan. Ni Daddy ton timang sukon kan kainton dismissal yo. Daddy, Mami, pakawanandak ko ma. Ni, apay, anyat ikidawam iti pamakawan, anak ko. Ti kayat ko ngamin kat kompleto latta ti pamilya tayo. Jak kumakayat nga agsisina tayo. Katuan mat anak, kumpleto tayo mat. Wan, ngam nabayag mat kaya man nga ilimlimad yu ti panagap-apa yo. Ha? Basol ko no apay nga agap-apa ka nagkinkin-nabil kayo latta. Ipilit ko ngamin ti panagkapyayo nga uray marigatan kayo mat nga agkapya. Anak, iso sige. Saan na ko na panunutan pa'y mami? Daddy? Ha? No saan niya nga kaya
Sige laang. Uray saan na mapatkan ti kayat ko. Basta saan kayon nga agapag ka nagkinabil. Ha? Diyak kayat nga kinabil kayo latan itag na nayon. Iso ano talaga kayat yung tagsina. Aramidan yun. Nasakit man nga maklunag ko na broken family ti mabangunak ka pamilya. Vian, anak, Basta dahi titilaglagi pa nyo. Ipatpatag kayo unay. Kadyak kayat nga damadangran kada kayo. Iso sige. Oray saan na kompleto ti pamilya tayo. Basta saan kayo nga kinabil. Hello, Jordan. Apay ngayon mawag ka? ha? Sanak ka din akailiw, Fatima? Ha? Kwa? Okay lang nga oray saan ka pa yung agaw-awid, Jordan. Awan problema kanyak. Maawatan ka matkat. Ha? Okay akla ang ditoy. Agawid ak iti mabiit. Ha? Nakalagip ka mat. Apay, nagapa kayo manan iti asawam? Kwa? Basta agawid ak dita Fatima. Ha? Sige Makaamu ka, Jordan. Anyat sang sangitam karaw. Sangitam ka ti panagawid din ni Jordan iti ayan ti babae na. Saan na dahi tatatang? Anya nga raw. Anda na si Kugan tinubyo kay abroad. Kat umadanin ti kasarda. Ha? Hinalilaw na tayo dyan lalaki. Pinangnamnaman naglagayam iti awan. Kad nalabit. Nakaamirisan Sabi na kamit ngamin mabalin ngay kasar. Kasado kamit nga raw, anak ko. Iso nga awatem tigasat mo. Ipamay samkit di ti atensyon mo iti anak mo. Tapno na ang anayan ti panagimbag na. Fatima, sinorpresa nak Apay nga inlimid mo ama si Kog kagayam. No kasta, nakargaan ka di pimanawak? Ay, ladingitak. Ngam saan asikat ti ama to'y sikog ko, Jordan. Anya? Sorry. Ngam ti amok, awanan namnamakin ka. Isuan na relasyon nak iti sabali, bayat ti kaawan mo. Anya? Isuan na saya at matay ka. Tapno maalam dagiti kagawaam dito'y balay. Kat may mayat matlaang, no iti personal ti panagsinata. Tapno makuna aporomal ti panagsinata. Fatima, Kat no ti maipapan iti nagpuunan ta iti negosyo. Awan problema, itad ko ti share mo, isublik amin ken ka. Biyan anak. Nagsubliak, anak ko. Daddy, sumrag kayo. Thank you, anak ko. Ngam, apay dagita nagdadak kalabagyo. Ang naida kon ditoy, anak ko. Tapno masikaso ka na imbag. Ha? Uray saanan, Daddy. Please. Ha? Saan kayo nagdanakan ni Mami? Makonsensya ak tumanan no agapa kayo. Kat agdin nangran kayo. Diyak kaya ta mapasamak ti kasta. Ha? Kwa? Saanan, anak? Jakon kabilan ni mamim. Ikarikday taken ka. Apay ang nagsubli ka. Houston Jordan. Nabanuga kung agpampamarang iti anak ta. Kan may sa. Namuanan ti anak ta nga agpampamarang tala nga okay. Ngam kinapudno na. Gumay gayab-gab mat agurat at da iti kaong ganta. Apay, awan ka din planom amang hurnos iti amin. Seryoso ka iti day ta nga ibagbagam, Jordan?
Karon, makonsensya ak. Gapo ka dagiti imbagbaga ti anak ta kadata. Mabainak amasyan kinkwanan. Kinapuno na. Kastamit lang ang tirignak. Masya na kita anak ta. Ngaman niya nga ron. Talaga siguro asan ang naparaburan iti kompleto a pamilya. Itulok mo nga ron saan ang makompleto ti pamilya tayo. Kat ni Fatima. Kasano nga rodan? Nagsina kamin. Addan sa bali akadindan nana. No kasta? Agpada ta anay ibati. Jordan. Ha? Kinapudno na. Uray tinobyo kay abroad. Nangasawan iti sa bali. Ngam, inaklon ko ti amin. Ipamay saklatan ti atensyon ko iti anak ko. Ipamaysata, Karol. Duwata ang mga sikaso iti anak ta. Pakawanan na kumakaon. Ado ti nagbasulaken ka. Kat ikarigatak ti agbalban. Noan niya dagiti saan mo kayat nga ugalik. Ikarigatak nga katan. Tapno awan rum sa apagapaan ta. Para iti kakaiso ng anak ta. Nakasagana ngagbaliw. No lakit nita ikan nagpay iti may sa atyansa. Karo. Sorry, mata. Pakawanan na. Aminado akmat kiti. Sana ka perpektong asawa. Ado ti pagkurkurangakan ka. Iso ano niya amat dagiti saan mo kayat nga ugalik. Baliwak. Sapay ko mata mapakawan na ka, Jordan. Oh, ay ayatan ka. Karo. Ay ayatan ka na, Jordan. Agtinulong ta amang taripato iti anak ta. Mami! Daddy! Agpaiso ka din dito yung makit-kita kan mangmangag ko. Huwan anak. Saanan apa naging ko na? Pud-pud nun dito. Daddy! Wan, anak. Kat pakawanan na kami kuma. Noan yaman dagiti nagkurkurangan mikan ka iti kalabas. Sorry. Ipatpatag dagaunay. Anak. Huwan anak. Napatag kay ti biyag mi. Isungay karigatan mi tagbalbali. Para iti pagtagsaka. Agpinatag kami kini mami. Aginggat-inggat. Anak. Agyaman at daddy. Mami. Kunakno sana nga maornos ti amin kada kayo. Ipatpatag kayo matunay. Kat ikararag ko kan ni Lord. Asapay la kumatag paut pa'y ti panagbiag tayo. Tapno ado pa'y atawan ti panagdadan na tayo. Congratulations, Vian anak. Nakagraduar kan iti kolehiyo. Congratulations, anak ko. Ay na. Nakaadal kan. Kasla kaano la idi ubing ka. Angam ita, balasang ka na talaga. Agyaman at mami, daddy, utang ko ti amin kada kayo. Agyaman ak iti ado sakripisyo yu kanya. Ket agyaman at mat iti ado nga anus yun ang papaagas kanya iti sakit na naglabasa. Kan ti panang paadal yu kanya, mami, daddy. Pagrebdengan mi adadakkel mo dayta anak ko. Isu nga awan ti rumbeng apagyamanam. Nayat unay ti Dios. Ta isu tinangagas ken ka.
naimbag kan anak ko. Wan, Daddy. Kat apa man naman kasapo lang iti trabaho. Siya man ang tulong kada kayo ni Mami. Saan aga kami ti panunutam? Dikit di masakbayam ti isa ganaam. Anak ko. Basta kayat ko asubatan ti kinaimbag yu kanyak nga anak yu, Mami. Daddy. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Biyag, ti tao, ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Pintong, agsagana ka, tada papanan tayo intong bigat. Sa dinaw, Uncle. Agbits tayo, hintay mamatag-relax. Tapno, may relax mo ti panunot sa paminsa. Sana puro trabaho. Ay katwen Uncle. Kun tapno, makapasyar ka man mag, Pintong. Ipasyar ta ka man mag. Wen, Uncle. Oray, di kanto agbalo ni ti bado mo. Tagumatang tayon to iti bado, iti papanan tayo. Ha? Ket, wen Uncle. Wala. Check upom to nga raw na yung bagtay lugan. Wen, Uncle. Ay, wan gayam. At to yun ti swildom. Pasensya ata, medyo na-delay. Okay lang, Uncle. Bentog, isabdang mo man iti batog ti store. Gumata nga kiti danom tanay mawawak. Wen, Uncle. Ala, Floro lakay, kuyugan na kagumatang. Sige, bumabata nga rodan, Dura, baka... Ay, na. Ay, makaginawa pa ititawa na kainom. Wan nga raw, baka... Nan, lukatam man ta pizza, ta mangan taman, ay mabisina. Sige, mabitlaan. Agday ta, nalukatanan. Mayat to'y flavor a pinili ma, baka... Mangantan. Sagay sa dalay ti danom ti ginatanda. Naimas. Kun, di da pa iyo permit kan kaninda. Mangmanganda. Naimas. Mabisbisinak dita. Mang kalawin, lakan. Makin ino na ka. Ay, di dak pa ikan. Uray, danom lang ma. Sikang ay, bentong. Di ka bumaba. Di ka mapan gumatang iti inuman kan kanam. Di ka mabisin. Inkamat gumatang iti tanom kan merienda ma. Ta, intad kumatan ti swildom ka anakan. Wen, Uncle. Pinak gumatangay. Agluto ka pa yan niya, Bintang. Sa kanto aglangaw. No, malutom amin na balon tayo. Sa kanto mapanaglangaw, yan niya. Wen, Uncle. Loro, lakay. Intag lang uyan. Ay, wan, bakit? Intaan. Bala. Agan anos ka, Bintang. Taag shopping tayo to no malpas tayo nga aglangaw. At na pinta sa pag-shoppingan dito ang lugar. Sige, agluto ka. Sa bali pagtrabaho. Panatulad. Grabe mo, di pampamayanda ka na tao. Diyay laag namnam ay tamuda. Ipatrabaho da amin kanya. Oray ko ma, no dakkel ti sweldok kada kwada, kas driver da. Ngam nagpasit mo't nga raw. Ay, kunada, umay kami agin jay. Ngam isuda mo't laang tagin enjoy, kan agre-relax. Tamabampanluga ka dito nagtrabaho. Gumatang tayo ti short pant kan badom. Saanan antay, tag tip-tipida nga main.
Jak kaya taggastaos. Ay na, di ka kadagdanag. Da kami tagbayad. Magpili ka ni Timay sa short pan, kan may sa t-shirt. Agyaman na kantay. Oh, dahil ti kayat kaw. Nay, sagmamano day ta. Nan, kita agman titag price na. Atoy antay. Ni, 400 mo ti t-shirt. Nangina. Ha? Dito ti pagpilyam, dito'y baba. Sagsasangagasusot laeng dito'y. Kanda iti short pan. Sagsi 50. Dito ti pagpilyam. Ha? Ala, agpili kan. Sagay sa laeng, mun. Wine, antay. Ang sige, mabalin mo't kidya mga ala ka dita sagpo 400 a t-shirt. Basta may sa laeng, mun. Wine, antay. Antay. Awan mo't kuntay ginatang yung abadaw. Anya, langik kam. Dito'y mo't lalugan, antay. Apay, pinanawa maya tilugan ni tay. Wan ata, binaunak ng kalite aging matang. Ay na, ay tinakaw da siguron. Napukaw amin. Saan, antay? Diyay laang sagpo 400 tinala da. Anya, ay sayang. Wan nga rod, antay. Sayang na talaga. Simbangpot kay magaya man na nagpasya rin san bentong. Wine, insan din niya. Kahit kumusta ti pa nagpasya rin ay. Nag-enjoy kayo umutlaang insan. Nagadumot ti post niya antidura ti Facebook na. Iso dalang ati naginjaw, insan. Ha? Tapay mat. Kadwada ka mat. Makabandog matagmanihaw. Ay, one matkit di ah. Ang at least nakapasyar ka. Kan, impus mo nantidura jibado kan short pant aginatang na para kan ka. Anya? Kat among ti caption na itipos na. Anya nga, insan. Regalo me iti kaanakan mi a driver me. Inggatangan me iti bado na. Kunana. Anya? Ay, una yan. Abay, masapol aya mapanda ipupusti kasta. Ado nga rin nag-comment. Sana all kung kunada. Umapaldakin ka tayong gatangan da kay tibado. Nuamok lang kumakasta. Diyak ko man inalala da diya ba daw. Ha? Day takot sagsasagasot kan sagsi 50 ti pupusdan. Ha? Kasta lang ti presyo dagi jay. Wan insan. Ay, sana pala impos nga ron. Napukaw pa ijay maysa. Napukaw. Ay, mimpopos na pala nga ron. Ngarot ah. Nakapukawan na nga eh. Ijay mo't lang ah. Agdan sa kano nakastruk iti lugan. Ta saan ana ilak. Anya? Ay, sayang nga ron ah. Ijay pa imot kurkur sanadak tinapukaw insan. Anyan? Ipaspasikat man la daan ti Facebook kan yung gatangan da kay tibado. Ngam na po ka mo ti daduma. Sagsasangagasaot kan sagsi 50 pa. Lakay, kita man na ito'y. Ipadas mo. Ha? Ay nangalaam nga di taapan talaw. Napintas ba? Inalaki jay nag-shoppingan tayo. Sa mamanuday tangan. Awan, libre. Libre. Asi daw tinangilibrikan ka. Di ka nadlaw, ajak binayadan. Ha? Impalaran ko lang ay balaybay di dabaga. Sa krimwariti pagtagilakwan. Gamsaan da mo tanadlaw. Anya? Nalaing kamot gayam nga gilibas bagay. Gatwa na. Sakpay matikunam. Bagbagay mo lakit di daytoy. Mala. Ta isuot kun to no bigat. Papanam no bigat. At dating darak akasar baka inakagpakita ta kababain mag no paayag taos na. Umayak mat. Ha? Agad si ka ano sumurot ka. At damat kitilugan. Mapantang araw. Nakasaganan tilugan bintaw. Mapantayaw. Uy nanggal. Ha? Ti insuot ni ang kalabada. Kasla, iso mo tinapukaw at t-shirt kung kinatang nito nantay.
Bentong! Apa kas tauna pa nang kita mitibado na uncle mo. Ha? Antay. Kapag pada na nga men, tay ginatang tayo at t-shirt kaw. Agad, gaputa kapadpada na. At apo mo nga isuday ta. Ha? Ay, samot antay. Kat no sagay sa kayo iti ginatang ko. Isungag pada kayo. Wara kamot nga men, iso na pukaw. Pinukaw mo mo't jay sagpo 400 na ginatang ko. Nagngina pa'y mo't nga rod. Ha? Nala, di mo kita-kitaan tabado na uncle mo. Agmaneho kakit din. Tayin-tay makipangan ni jay kasara. As usual. At magtamanan nito ka kung mamagpore ka ta uncle kan antay. Nabilang mo't lagayan ti sumrek dita restaurant. Pagkasaran di atindaran da. Iso ajak nakastrike. Ay na. Itayak pa yung mabis-bisin dito ayan tilugan. Di itak pa yung malagip na umay kitaan mo daang pagkalantay. Ay. Inak man lamang kita niti mabaling ko apanganan. At tapay magkidikwartak dito ya. Isaw, di paggatang kaw. Bentong, at ginatang ko sapatos mo. Ipadas mo. Ay, mabitlaan antay. Nay, eksakto mo't gayam. Medyo nalawlaw antay. At the basit allowance na. Ay na, silsilam tulangan iti kapas, no papel, no iso. Basit laeng mo't. Antay? Kat, anya ti bagam ngay. Thank you, ante. Kasta Surwam, thank you. No, adagatangan mi para ken ka. Taman mano ti amo, akas ka na kami. Kay gatangan dati babaw nanday ti kagawaan. Uwan nga rod, antay. Kasla, daan da ito ya. Wag-wag ka di da ito, antay. Uray wagwag, ta original. Ha? Ananom ti brand new, no saan mo ta signature. Uray wagwag day ta original. Kita mo ti tatak na tay sikat na brand na ita. Kanuray wagwag, tanangina. Ha? Amom no mano ti pinanggatang ko. Mano nga, antay. Sa nga ribo. Ay, nagngina mo tayo. Kat daan ay, antay. Nangina, ta branded kat nga road. Uray daan, basta branded. No, gatanga iti brand new ti kasta, 5,000 dayta. Isungag yaman ka, makasapatos kay ti branded. Ay, gayam. Di mo mampay kay katanda sapatos mo, ta picturak man pay. Ha? Sige, agpwisto ka. Kasta. 1, 2, 3. Aday ta. Huh? Mabalin mo nga ikatan. Agtrabaho ka. Bintang, kalakan. Gatangan ka t-shirt pan mo. Ay, thank you, uncle. Ay, wanang data shirt pa. Ta, naging data. Ha? Sagmamano nga, uncle. Sa pa 500 data. Nay, nagnginan. Ay, katwan Mangtudak lang arudan na lakapay. Tay nanginan tapno di mo matkon ko na. Uncle? Kay, anyat ibagam nga Ha? Thank you, uncle. Welcome, kanakan. Hawan mo't siguro ti makunam kada kami kiniantem. Tasan kami mo't anay ibot. Naparabor kami ngagpadpada. Sana ya. Le, wen ko nam bintong. Wan. Uncle. Tanuan niya ti kanan may kat kanan may. Kanuan niya ti balor ti bado may. Isumat ti balor ti badom. Sana ya. Ha? Wen ko na muna. Wan. Uncle. Insan,
At damang matimpos ni Auntie Dora ginatang nan para kan ka. Ha? Anya nga impos na insan? Jay sapatos pa ginatang ni Auntie. Kanja ginatang ni Uncle Flora short pan mo. Ha? Pati presyo, ingkabil day dyan. Anya? Jay balor jay sapatos, sangaribaw. Kat jay mat short pant, 500. Detalyado sila. Ulbod daki di ah. Kung naada sa nga ribo di sapatos, ngam nakitak di price na iti ayan titapan na. Sa nga kasutmat. Anya? Kantay short pan. Saksi 50 laeng. Ni, iso mga agpay so day ta jay impos ni Auntie a short pan. Day tayo nusar mo. Sagma mo no day ta ako nam. 50 nga road. Ni, kat sa kunada 500. Kuslo di mo ti style da uncle kan antay. Ipagada sa nga ribo ti 100. Nayunan day ti may sa asiraw ti presyo ti katangan da. Ay, una yun? Di dalagbay ni tikas di nga raramidan da. Ipaspasin dayag da ngayong gatangan da kay ti kawis mo. Ibagbagada pa ang inginaan na kawis ngam saan matgayam. No adala ko masabali pagtrabahwak. Pumanaw akong itayan da insan. Nagriga mga ruti sumapul iti pagtrabahuan itan insan. Nang runa kadatangawan nagadalan na. Buwan nga rot ah. Iso nga anusak pa insan. Naimpagtula no adda sa bali pagtrabahwak. Ay da. Nabsuga ka. Ay, uray siyak nga rod, Floro. Naimas di sindata dito yung restaurant. Ay, wood. Anyat ka na ni Bentong ngay. Mabisin lakit di day jayan nga gururay di parking lot. Hindi mo ko na take out ka. Ay sayang ti kwarta. Anyat ka na ngay. Yalam latan iti subsobra iti restaurant. Tadya man oh. At ataraon iti bangir alamisaan. Ay, nagadupay lang na Inkalaan tayo supot ta. Aniya? Daytan, titik out ta ka ng jika na ka. Ha? Ay sus. Nakitak tinangan itay dita. Nagdugyo tamangan. Inamamulan na pa'y amin nagitakar niya na batid ha. Kay? Ni Bentong matimangan, si Kaya. Ha? Ay sige, mabitla nga rod. Inak dumawat iti supot da dito yung restaurant. Surotak man da uncle kan ante dito restaurant. Nagbayag da. Mabisina kon. Ay. Tadi chay itang kahiman. Magdurdan. Ni? Imakar na ante ibangir alamisaan. Kat... Ha? Isup-supot na dagiti toda iti bangir alamisaan. Sa bali mati alamisaan ang nagkapon da. Kanin siguro ti aso ti isup-supot da dagdag gusto ba? At orayak ida dito yan. Adtoy, Bentong. Kanamday ta. In-take out may parakan ka. Ha? Diyan supot damat iti bangir alamisaan ti bagbagada nga intik out da. Ne, awata moon. Ta, mangan kan. Adto yun. Ta, inak managpalas. Lukatak man na ito. Ha? Tultulang mat na gito'y. Adamot natin na. Adain na po na. Adamot lasag. Basay. Ay. Naglugong na gito'y ang kabalay. Anyat pagkitkitaan da kanyak. Asaw? Kanan ti aso mo tayo. Amukon. Jak ibelenda ito iduling ka. Nakaluto kan, Bentong. Mabisina kun. Agar mo sarta yun, Bento. Buenang kal. Antay. Agar mo sarta yun. Nakagawak pa yan. Mangantayon. Lay,
Anya ngay dayta indasar mo. Pinaglalaok mo matitultulang. Natengkas katain na po yan. Uy, Uncle. Indadang ko tayo in-take out yung akanak ko, ma. Ay, nagloko kan! Anyat pagkit-kitaan ka na kami kina-uncle mo! Aso! Kahit, da kayo ngay, antay, Uncle. Anya mo ti pagkitkitaan nyo kanya ngay. Ha? Nakarkaro pa'y siguro ng maasaw ti pagkitkitaan nyo kanyak. Agul uli mo kaklaan, antay, Uncle. Ngam aglablabos kayaon. Ket pasensya kayaon, na inaramid ko ti kastaw. Takayat ko lang iparik na ti parparik na yo kanyak, antay, Uncle. Nala, patasin yung ipaunag day takas lakanan ti asaw. No anyamot ti marik na yaw, antay, Uncle. Ha? Ah, Ulitan, tagkid daw iti dispenser kada kayaw, antay, Uncle. Ngam kayat ko la amang rik na kayaw. Isong inaramid ko ti kastaw. Ket alag mo tanda ito agundaway, ngagpakada akon kada kayaw. Ha? Ay! Apay ngaya pumanaw ka! Asino nga'y tikadwamin? Pumanaw akaw, nantay. Tatan sa balya pagtrabahwak. pasensya ka. No, adadi mo na gustuhan nga naramid mi kinantay. Ay, suray, kaanakaan. Kahit pang-aasim. Di ka kumapumampanaw. Ay, awan ka duwa mi kinantin diti balay. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Grabe, friend. Nakitak manan itay. Limabas ijay balay. Ha? Asino? Asino kayo kuman? Ni Mark Anya? Sika talaga. Makilkilig ka manan. Ay na, pagbigyan na kadilatan. Nagtaarkat nga minan ni Mark. Anyan? Tulungan nakman Alice. Tapno papansin nakmat ni Mark. Sige, tagagaraat to ti mapaniji balayda. Anya? Maiturod mo? Namati mo't. Rabak ko kadilaan. Pakpakawan mo ta. Anyangay ko matibagak. Pulos mo ta. Disikan ti mapano kayat mo. Nakarkaron aman Jack. Kababain mo't Mas daw ka siguro no apay nga imayak dito'y balayaw, Alays. Ha? Apay ka di, Mark. Anyat kagana. Na, nabayagan akayat ko ti umay dito'y balayaw. Ngam maunak ti agbain. Anya? Tapno'y bagakken ka. Nabayagan ako sonada ka, Alice. Ha? Ladingita. Ngamjak kayaten nga ilimad ti pudno amarik-rik na. Ay ayaten ka, Alice. Day ti pudno, Alice. Damag ko, anasingpat ka abalasang. Iso asaan ako na nagdudo nga imay. Tapno agdato nakken ka. Sapay la ko ma. Tadanam namakken ka, Alice. Kastaya, di nagasat ka. Tas ikagayam ti ayatin na. Friend, Jack kaya't amadadaal ti panaggayam ta. Iso di ka madanagan. Jack to aklunan ni Mark. Oh, nga ta. Naglakat iag sao, Alice. Ha? Ay, adapay gayam pa panak Alice. Aglabaak, agluto, agdalos, ganda dumapay. Uri agawid ka pailaan. Ay, no kayat mo. Tulungan ka kadagiti trabaho ni ti balay. Saanan? Thank you lang, Alice.
Naimbag nga oras mo, Freya. Adda ka din ni manang mo, Abeya. Ne, apay, sana nagpakadakin ka, manang alis? Kat no nagpa-Manila itay bigat. Anya? Anya taramidin na iti Manila ngay. Ay na, mapan ka no agtrabaho iti may sa apaktorya. Iserrak ti kasinsin mi. Ay, kasta ya. Ay, apay nga sana nagpakada kanyak. Naglukon ni manang ko. Gayem na ka, ngam di na ka pinakaamuan. Awagam tulaangan. Ay, uwan. Agyaman na ka. Ay, sorry Awan nga load ko. Iso asaan ka na i-text. Unay ka matan, friend. Pinanawar ng matan. May kawak lakit tiniti kaawan mo. Sana bali Tadamot ni Mark amang liwliwakin ka. Ha? Ni? Bye! Apay nga nagbalin mo tan akas dyan ni Bea kanyak. Ay, may papanlakit di ka ni Mark ti pagkaskas dayan na. Basol ko ka di. No agayat ni Mark kanyak. Yakon pagawiden ni Mark ijay balayda, basag. Ano ti sulisog ijay lugar da. Nabiso dagiti kasinsin na, kun barkada na ijay. Isungsung da nga agbisyaw. Isungay nayabaklangan dito'y lugar tayaw. Ah, kasta ka di, Tata Pijong? Abaw, talagaan na singpet ni Mark. Nagagay, nuda kayaw ti agkagasat. Ay saus, masigurado nga awan to ti pagbabawyaw. Tata? Agbagay kayo pa'y. Tanataer ni Mark, kun napintas kamay. Napipintas kun wapon tulakit din dagiti agbalen nga anak yaw. Nuda kayo ti agkagasat. Hi, friend! Ha? Bea? Ala, imbag man ta nagawid ka. Sumra ka Thank you, friend! Ala, pimintas ka Oh, talaga? Thank you, manan. Aywan, pasensyakan iti kalabas Aklunak, nagsakit tinatom ko idi naamwak asika-tikayat ni Mark naupayak idi naamwak ang nagpatinggalagayang iti elementarya DJ amak. Ha? Kan, ada kadwak asimangpet sika. Asino? Ni Jude, ada iji balay. Asino ajud? Nobyok, professional ji boyfriend ko sika. Anya? Masikuga kon, friend. Ha? Kat, anyat imbaga genobium nga, hindi imbagam amasikugan. Naragsakan syempre. Di, saan kan nga agsubling agtrabaho iti syudad? Saanan? Di na kon palubusan ni Jude nga agtrabaho. Agkasar kayo ka din? Wen, no next year pa Tama kumikom ni Jude iti trabaho na. Ah, kasta ka di? Katsika, kumusta kayo matan kini Mark? Inaklon mo ka din? Adamat na napasamak iti nagpaatan nyo? Masikap ka kadimatan? Ah, grabe ka, Mat. Advance launay ti panunot mo, Bea. Jack pa inaklo ni Mark. Ala, pakipot ka launay mat. Ngam, anya nga iti masakbayam no iso ti pakiasawaan. Kat awam mat na talgad at trabaho na. Makikon-construction mat lagayam. Kwa? Hay na, mairamraman kang tulakit di nga agrigrigat friend. Naimbag kanyak ta professional ti pakiasawaan to. Ay na, agyaman ak alis. Kunaklano awan gasat ko pinkan. Nakitak no kasano ti reggat mo ang nagdaton kanyak, Mark. Sigo din nga da panagayat ko kan ka. Ngam, Jack la impadlaw.
Ta pinaliiw ka pa nga imo na. Lupod no lang ayayatan nak. No pagpatinggaan ti kinaanos mo. Dinto agpatingga ti kinaanos ko ken ka Alice. Alice? Agkasartan? Ha? Nagpardasan ngay? Wen, tapno makabukultan iti bukod ta a pamilya. Alice, ikasarkan. Kablaawan ka, friend. Ngam na imbagman, taad na ginastos ni Mark anang ikasarking ka. Kat construction mo laang. Ha? Ay kwa. Manumat lati sweldo na iti pa nag-construction na ngay. Nagtitinulungan da nga agkakabagyan, Beya. Timulong pa ni Uncle Pijo nga ulitag na. Kastamot kan kadang iti dadakkel kan kakabsat na. Ay, piman mo't, Mark. Ngam no syakto ti agkasar, ay sos. Bongga. Saan lakas to'y kasimple, friend? Ha? Adi mayat. Naimbagkan ka tadakkel sa tisweldo genobium. Wala! Kaano kayo nga ron nga agkasar ngay? Dakkel mo tantasikog mo. Mabiitan! Isaganaan mi ngamin anaimbag. Tapno ingrande ti kasar mi. Bongga! Mark, Alice, itatagasawa kaya. Nasaysaya at nuadda ka bukbukudan yu abalay. Uncle, awan pa'y man. Yak pa'y nalpas anag sao ka anakan. Ha? Itatpon ti balay kaw inyong barlay. Tawan metlat ag nanaon ijay. Da kayon ti mang tawid iti dayjay. Tawan ket nga rod ti asawa ken anak kaw. Sisya kon nga agbibiyag. Agawid kayo ijay. Taag mula kayaw ijay. Wino agtaraken kayo iti baboy no isaw. Agyaman kami, Uncle. Agyaman kami, Uncle. Mala, agsingsing pet kayo ha? Agbinadang kayo. Itirigat ken ginawa. Sapay kumata ang nanayon to ti kinaragsakyaw. Anak ko. Mark, nalawan sa unay ti araramidam akulungan ti baboy. Wen bakit? Nanayonan tanto ti alain ta buryas. Ala, kaimaan ta nga taaya dagtarakan iti baboy. Awan kastay padason bakit? Mariknak anapintas ti agbaboy ditoy. Taado ti danom. Iso adi ka madanagan. Saan ta amalugi? Basta giddanan ta iti kararag. Taam mo, nga dantulat ta kaasi ni Apo kadata. Bakay. Agrubuat ka, bakay. Kan rubuatan metten dagiti anak ta. Mapantayo ijay lugar da Uncle Pijaw. Ha? Apay, Mark? Natay ka nun, Uncle. Anya? Ala, anya timpatay na ngay? Nabangungot ka no? Tiyam mo. Amangan mo na atake. Tasigod nga da sakit na iti puso. Mark, kaanakan. Tagay sikatikad-kadwa ni Uncle mo apichong. Sika nga rod matang timang tawid dito balay na. Ay wanam to'y balay na awan. Naimbagla pa kidagdagusan minukas dyan nga umay kami dito. Agyaman ka te. Nagsasaritaan min nga kakabsat ti may papaniti ay tabanag. At nagnunumwan mi asika timang tawid dito'y balay na. Total, adan kabukbukudan mi balay. Kan man manumot nga umay kami dito'y kaanakan. Sige, ante. Kat agyaman ak manan. Makipagladingi tak, Alice. Natay man ni Uncle Pigeon. Ha? Beya? Ay, agyaman na kay Micah. Nabayag adi ka nakit-kita. Kat, kumusta? Long time no see. Kimutong ka
Uwan nga rod. Ikot-kot tungkol sa tirigat, Alice. Nabaya ka saan ka anakit kita Tatunggal ag bakasyon kami idi dito'y katawan kamat. Ta nagsubli ak ijay Manila. Ngam nagawid akon. Tsak kayatan ijay. Kat, kumusta kayo ni ija asawam? Nabayagan nga awan kami. Apay di mo nadamag aya. Nakabalod pa yun. Ha? Kastaya? Ala, jak na damag dayta Apay anabalon? Gapo iti droga, friend. Nisumala din ako na ikasakit. Ta si aasawa magayam ti loko. Aniya? Kinapudno na. Duan dagiti anak ko. Ti ama ti may kadwa. Nagsina kami matlaan. Aniya? Apay ngay? Babae rumatlaang Adamot la asawa na. Apay nga taakas ti tigasat ko, friend. Naimbag pa ka. Tanapintasan ti biyag yung agasawa. Damag ko. Anapig sa tinegosyo yo. Ababoy ijay laon yun. Ay na, ananusan mi at ikas tabag biyagan. Tawan mo't na ilatpas mi a kurso kan ni Mark. Una, ngam naggagat ni Mark. Nasingput. Nagasat ka, friend. Makapaapal ka. Ngam siyak matan. Nagkas ang tinagbanbanagan ti biyag ko. Ay na, saan pa anala daw ti amin, friend? Kan saan na bali? Taadadwang anak mo. Isuda tagbalin nga inspirasyon kan tibker mo. Di ka mapukawan itinamnama. Pakawanan na kumaalis. Ngamin, tinagtagibasit ko idi ni Mark. Ngam adayo gayam anagasgasat ka ngam siya. Ngamin, nakatumpong ka iti nasimpet kan nagagat nga asawa. Pakawanan na ko nga. Ala, awan kanyak day giant friend. Lipatan tan tinapalabas. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Biyag, ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Nanang, pakibantay man pailaan to'y duwang apo ko yo, kasumrekak iti trabaho. Day, apay, nilakay mo nga ngay, amay. Ay na, kasangsangpet na, nabarbartek, nakaturugan. Di naman maaw-awer dagito'y anak min. Ay una yan ti asawam. Sige, bantayak dagita apukok, anak ko. Ala, mangan kayon, apukok. Kanan yung dagita linutok a bananak yo, Nanang, ada kayo? Nanang, Anda kami dito'y kusina. Umay ka dito yan, sita. ay na, wala daw akong iti trabaho, nanang. Umay kumampay, iba titi anak ko diti balayo. Tanagawid man ti paraw-awir ko. Kahit dagitay diaper na ngay pagsukatan na. Adda amin dito'y bag, nanang. Patitigatas na, adda amin ditan. Kuntay agas na gayam, pag tumarin yung tuman, tanay. Diyak na sango at pinatumar ita. Nakasurat dita tay sukat ti inuman na. Agpanatang ngamin to'y anak ko. Ala, yag mo nga rodan tamapan kan. Maladaw kan iti trabaho. Ay nahagyaman nak. Napaturog kong dagiti apukok. Ay nasakit ti sikap ko Ay, kasano, tumanaray dagiti apukok. Makapanlugod di magsusurot kadakwada. Tamangan mo tila papapananda.
Sapay ang surusuro mo't amag na to inaudi nga anak ni Ame. Masapol abantayan na naimbag. Ay, kasla ka ano laeng, idi ubing dagiti anak ko. Kastoy damot laeng ide. Naalikotag da. Imalamot la dagiti anak da kadakwada. Bakit ka talaga ang tanda po ko kon. Ay na, sapay la kumata dumakkel to anasaya at dagiti nga ubing. Kan adda pa nagbuteng da iti apo. Sayang, tasaanan anak kita da di asawak dagiti apo ko me. Kasta unay kumaragsak na itano si bibiyag pay. Hanggang natay matan. Ala, edidop ko man paya. Gundawayak ti pan naturog dagiti apo ko. Ala akong dagiti anak ko, nanang. Sige anak ko. Pinakan ko idan tan nasapa ka nagluto itay. Adto'y ti siupaw yun, nanang. Tangdan nyo anangaw awer iti anak ko. Ay na, tangdanan dakbaylaan. Saanan ang masapul day tatangdan? Alaan nyo kit din. Naimas asyupaw dayta. Nangina pay. Agyaman nga rod, anak ko. Inalan ni manang dagiti anak na, nanang? Wen, sita, kapampanaw dalaan. Alaam ka di matan ni balong. Saan pay, nanang? Dito'y napaylaang. Taada papanan mi kadagiti katrabahuak. Papanan nyo manen aya. Adda agkasangay akatrabahuan mi. Kat agpanayt swimming kano. Anya, ay nasapay agpanateng dya anak mo. Adamot tay agas na, nanang. Patumarin yun ton atoy. Intik outan kayo iti pansityo. Panglabyan nyo. No saan nyo amay boss? Pamigatan yun ton, ti mabate. Ha? Sige, mapanakon. Urayan da kung dagiti kakadwak. Nanang. Nay, amay, anyat sang-sangitam. Sumrak kayo kadagiti apo ko. Umay kayo. Nagsina kami iti ama dagiti anak ko, nanang. Pinapanaw ko ni Jebalay tabi naboy na ti panagdenden nami. Nay, apay aya. Agasam, bayat ti kaaddak iti trabaho, nangiyawid iti babae iti balay, awanan bain at talaga. No ti kinamamartek na maanusak, ngam no ti kinababaero na, jak maanusanan, nanang. Kahit kasano nga rudan na dagiti apo ko. Kabaalak asuportaran dagiti anak ko, tada trabaho, nanang. Di awanan mga awer kadakwada. Tadya asawam mo ti paraw awer kadakwada, idey. Da kayo pailaang nanang. Ha? Agpakpakasiak, nanang. Awanan ti sabali am asitgak no di da kayo laang, nanang. Tano man ang danak pailaang iti paraaw awer. Awanan ati mabati iti sweldo. Sapay adupay la ti babayadak alun ko, nanang. Katalaan. Sige ta siya kung ti umay ija balayo. Ta ija iton ti pangibantayak kadakwada. Tapno saan ka na mabannog amangyag kadakwada diti balay. Saanan, nanang? Asidaglaang mat diti balay. Yag ko lat ta ida dituyan no ipabantay ko. Sakon to matla dagasan inton malpas ti trabaho. Nanang, jakon inawat jayaya ti anak ko. Taapay nga'y anak. Marmara po kaw tumulaang. Awan lakit agawid. Kanayon nga awan ije balay. Iso a pinagawid ko na. Kahit anda nga rodan na alam asabali nga agbantay iti anak mo. Awan, nanang. Adda kayo mo'y. Ha? Imbis nga itangdan ko iti yaya. Itid ko la kada kayon Da kayon ti silduak, nanang. Basta awirin nyo ti anak ko. Ay na. Bye-bye amon day ta sweldo. Tadyak mo't agpatpatangdan. Sa bagay, tulong yung maten akan niya. Ta single mamakot nga rod. Sisyak la amang supsuporta iti anak ko. Basta kita ton ti sumaron na pakirelasyon. Pilyam ton anaimbag. Pilyam day talaga amang itagdarken ka anak. Wan, nanang. Addan leksyon ko. Saanan ang maulit day jay. Trabaho kun ti anak ko laangan ti ayan ti atensyon ko ita.
Nanang, awan aramidan nyo ita? Aglaba ako maaka dagiti mureng ko. Taawang matrabahom ita saan aya. Wan nanang, ngam unaan nyo man pa iti umay aglabay di balay. Ha? Jak masangot ti aglaba nanang. Umay da kami man pa ilabaan kadagiti apo ko yo. Kaya't ko ngamin ti aginana. Ketuan ah. Nanang, awan pa panan nyo ita. Ah, Ayabak iji balay ni nanang, sita. Umay da kami ilabaan. Ijay kumapay balay ti papanan nyo, nanang. Tana urnong dagiti murang may. Awanan usaran may kini baby. Anya ka man kan, sita. Syakti mo na nangayab ka ni nanang. Urayam mo't ati batang mo. Anya kamutan manang ami. Sikalat makaadadon ang mga ayab kini nanang. Jak pa'y makasingi dun. Ay na, sita. Italaang ayabak ni nanang. Kanayon, kunamkit den. Saan nagaputa si kati inauna? Kat si kaakanayonan ti matungtungpal. nalaala. Saan kayo nga agsubang, ame? Sita. Ay, tangay ni manang mo nga ami ti mo na. Iso ti mo na apapanak. Sumarunukan ton, sita. Ay, wanan Anya nga rod ngay. Di kay kadyagap apa. Dudwa kay lang aron nga agkabsatan. Rebeng na agsinakit kayo. Saan katakasta? Numabalin la agudwa ag tibagik aramidag. Tapno awanan tiriray. Lumabasak pa Nana Marta. Ay, siga magaya Maryong. Sige lang, baraw. Nakita kayla itay agsapa ije balay da ami. Ita, adda kay mat dito'y balay ni Sita. Wan man, baraw. Tawa naglaba iti kawasda. Makumikom damo ngamin ngagpadpada. Nagswerte at talaga dagiti anak yun, Nana. Tadda kayo akatulungan da. Tagasan da. Tadda kayo pa'y lang inada. Sa nakas kanya, anasapa na ulila iti amakan ina. Nala, sana balay. Tanaparaburan kamot iti nasingpot nga asawa. Kandwa nga anak, barok. Day tamat ti pagyamyamanak iti Diyos, Nana. Naayat at talaga ti Diyos. Nayunan nyo pa jay duwa nga anak yu Wana na, masikong ni bagat ko ita. Aginaw, Ay, kasta aya. Mayat Mayat adong anak. Sana balit natalgan mo ti trabaho yung agasawa. Ure aganak kayo itado. Ta sigurado masuportaran nyo. orayos ko tayo talawin no upat na. Nay, nadisturbo kung ti pa nagsampayaw. Sige, panawan kayo pa'y Nana. Sige lang, baraw. Nasingpot at talaga dahi tao. Nanakam pa Kantunggal makita nak, makiistorya. Kailiw na siguro ti pamatag ti maysa nga ina. Tanasapamot ngamin anauli lapiman. Naimbag ata dalat tama ng tulong kankwana. Iso anak kaadal. Kat ita, mayatan, ibiyag na. Nanang, adaman trabahok itan. Umayo ibantay dagiti apo ko iti balay Di kay agdigusan. Ijay to balay ti pagdigusan yon. Sige, ame. Nanang, ti anak ko, ti bantayaw. Inyag kon dito, inawit kon dagiti diaper kan gatas na. Syak, tim mo na, sita. Si kalaakanayo ng ti pagpapanan ni nanang. Jak pa'y masublatan. Tabukudang mo ti inatan manang. Naimbaglakin ka at may sa ti anak mo. Syak ngay, duwada. Nala, di kay man agsubangan. Mala, ibati mo tanak mo, sita. Ikuyog kun ije balay damanang mo, ta ije ti pangaw-awirak kadakwada. Ay na, kasla kaano lang hindi babasik dagiti anak yu kan ni sita niya may. Ita dadakkel dan. Aggraduaran iti elementarya ti inaudi nga anak mo. Wan nga rod, nanang. Nga mapay nga da kayo? Anyaman ti masapol yon? Ay awan. Umay ko la pasyaran dagiti apo ko. Nung akunikom dan samot. Wan, tagbasbasa da iti leksyon da.
Imbalak nga agbasa da. Di yu disturbuan ida. Tapno ma-perfect da ti exam da. Wen oray buy-buy haaklat ta idan ang agripripaso. Agsubli kayong tulangan inton saan da abisi, nanang. Agawid kayo pay laeng. Sige nga Rod, anak. Naimbag nga oras mo, Sita, anak ko. Apay, anyat masapulyaw, nanang. Ay kwa. No kwarta ti masapulyaw, awan kwarta, taado ti binayadak. Kasuswildok nga agpaisaw, ngam nagdiritson iti utang. Akwa, sana kwarta ti gagarak. Umay ko la kumailiwan ti apo ko. Di bumot ngamin ipasya ni Jay Balay. Ay na, busy iti cellphone na. Di na kay lamasango akasarita day dyan. Ha? Agsubli kay ito maminsanan, nanang. Sige nga Rod. Mapana ko. Maruti ka sa pulan nyo, nana. Uray duwag asutlaeng barok. Bayadak tumitlaeng no maalak tay tangdan ko ang naglabakan ni Kapitan. Babit lang, nana. Adto'y tilimagasot. Ay, ala, duwag asutlaeng di kabaalak na utangan. Diyak kabaalan abayadan dayta. Saan yun abayadan dayta, nana? Libre dayta. Ay, saan? Nagrigrigatam mo't dayta a kwarta. Iso abayada. Saanin, nana? Mas kasapulan nyo dayta. Ngam siya. Ha? Iso ati yun bayadan, wan. Ay na. Makasangit hak iti nakarwaragsak ko. Tauray saan ka akapkapin nayat kalat tamang tultulong kanyak. Nakasingsingput ka, barok. Kat di kay agsangit Di kayo unay agladingit. Tama kapadakas iti salon at dayta, nana. Mababainak lang amin. Sige, mapaanak ko na. Bendisyonan na ka ti Diyos. Sapay kumata, ano pa bendisyon ti sumangpay kan ka, barok. Agyamanak, nana. Sige, patuloy ko na. Agyamanak manain. Sige, nana. Ingat kayo. Ay, naimbagpay kat dayta a tao. Taoray saan ko akap kabagyan. Nasingpot kanyak. Saan nga naimot? Ay, puno nga da trabaho dagiti anak ko. Ngamjak makadawat iti tulong kadakwada. Tay rubrubat ko pa'y lati mangibagay iti kwarta. Barbaraan da ko. Apay nga takas chay dagiti anak ko. Jak mat inim-imutan ida idi ubing da. Nga mapay nga takas chay da ita kanyak. Adda nga ta nagbasulak kadakwada. Tapay akas lasan da kakay kayat. Sumarag kayo, nana. Mangal daw kayo dito yan. Tado ti makan na nalutaw. Ay na, saanan, barok, kababain. Ay na, awan ti rumbang apagbainan nyo, nana. Kaslay nan ti pangibilbilangan ni kada kayo iti asawa. Iso adi kay agbabainuan. Ay, barok. Ala, mapantayon ijay kusina. Tamangan kayo dito yan. Ay na, nagbipintasan dagiti abadbado. O kayo amin ang dagita, nana. Iso na laang, tanaw sardan. Ngumkit de, saan pa yadaan dagita? Mausaryo pa'y siguro iti mabayag. Ay na, sa anak nga agpilpili, iti maitid kanyak, ariyong. Kanikan kayon tupay iti sandal kan chinilas ti asawak. Naimbag nga rod ta, agkasakaan kayo gayam. Ado ti itig na kada kayo at chinilas kan sandal. Ay na, agyaman barok. Kanun gayam. Sumulot kayon to kada kaminton bigat. Tamapan agpa-check up ti asawak. Anyat ipa-check up ko ngay. Basta agpa-check up kayo. Takanayon yung ibaga nga maululaw kayo. Ay, uwan nga road nga gagangay la siguro. Nairwama ko ni ti kastoy. Kabaalak mo't kidya labanan ti panagululaw ko, barok.
Basta ipa-check up da kayo ti doktor, Nana. Nana, agabrudak iti mabiit. Panawan kayon dito'y lugar tayo. Ay, kasta aya, Barok. Ay, panawan na kami nga rodan. Wen nga rod, Nana. Sana bale, no kasapulan nyo ti tulong, umasidag kayo lang iti asawak. Di nakpagdanagan. Taad-dadag iti anak ko amang kanya. Bayat ti panagkapsot ko, Barok. Ala, sapay la ko mga rod. Tadi na kayo baybayan dagiti anak yo. Ayat ti kaawan ko, Nana. Ay na. Aguyap kayo, nanang. Aputan nyo matatang iwat yo. Tapno di kay makaakar. Ay, sorry anak ko. Nagbayag mo't day tang uyak yon. Hindi kay matlaging bagal, nanang. Naibos nga may nantay agas ko, anak. Hay, gastos mo't day tang agas. Datao la amin ang tagas-gastos para iti agas yo. Kasla syakla ti anak yo. Ah, Kasaritak tuman ni Sita. Sublatan man mat ninanang Sita. Syakla akanayo ng dayan na. Syakla akanayo ng tikam-kamangan na. Anya si kalaang, kat kagap-gapo ng mulay di balay di na panalawas. Una, ngam na biit lay jay. Sublatan mat nabaybayagan ni Jebalay. Syak amin ang tagas-gastos para iti panagagas na. Jak masangaw, jak mat nga maasikaso ng iyag mo di balay. Ado ti ar-aramidag. Uray syak, adumat di pakakumikuma. Agpada tala abisi. Isu ang makitinulong ka kumamat. Basta sublatam ni nanang. Period. Sita, yala anak man iti danom. Nasakit ti sa akakamag na. Unay kayo matang, puro inyawat amin akasapulan nyo. Amoy yung agrubrubuatak, taktakan dak. Ay, sige. Siyak tulat nga rodan no matagdama. Ikarigatak ti tumakter. Barang pumipi at ti sakit ti sakak. Kasta tulungan nyo ti bagiyo nanang. Sana kasta tartarak ninyo kidin ti sakit yo. Labanan nyo, nail-il kayo launay ngamin. Saan mo't, Sita? Nanta kasaritak man ni manang amay. Tasublatan na kayo mo't. Manong aldaw yun dito'y balay. Batang namatan ti mga sikaso kada kayo. Nabayagan ni nanang dito'y balay. Sublatan mata na. Ay, Nabayagan na. anyang dagiti anak ka. Asikas rumpay mo't Awam mati amok ang nagkurangak kadakwada. Manjak mo't Ngamuape akas na sa bali at tao. Ti pangibilbilangan na kanyak nga inada. Gitara ng lawan. Basta dito'y pailangan ni nanang. Hindi ka pigpig sa akpay ng trabaho. Hindi babasit pa dagiti anak da. Akasapulan da ti mga wawer ka dagiti anak da. Dandan ipaginagawan dak nga ayaban iti babalay da. Ngam ita tabakot akon. Awanan baal ko kan masaksak itakon. Kasla basura meten ti pangibilbilangan da kanyak. Diyos ko, lawlawag ang pumati panunot dagiti anak ko. Patpat gaklat ta ida. Nga uray kasta ti ugali da. Anak ko latta ida. Ta nagtaod da kanyak. Apo. Isu apa kawanam ka di ida. Ta di da mo ti araramidan da. Lawlawagam ti panunot da. Diyos ko. Ay, nakakamarta. Unay ti kasta langam. Anda kagagpaiso dito'y balay ti anak mo. Kasla saan ka matamas asikasaw. Okay lang, kakaisko. Makumikum dangamin. Ay na, ambume imapaspasamakan ka, kaka. Pagpinpin na saan da ka dagiti anak mo. Di na kaya ti mga sikasukan ka. Naimbaga,
tadulat tamat dagiti nayat atumol tulong ka kaka kas kumakadaaryaw uray adda ni jay abroad na aryaw adalat ta ti asawa na amangmang ta di ti tulong ka Wud nga road, nagsaya at nagijay nga agasawa. wenno kayat mau takuyogan ka mapanitiahin siya ngayon dagiti babakait ken pada kalalakay awan metlat mangas asik asuken ka ditaoy Saanan? Bakit akon? Umadanin ti apit ko, kaka. Astoy kon. Jak kaya ti maisina kadagiti anak ko. Jak kaya ti dapanawan, kaka. Manang amay, umayak man. Nay, sumrak ka, sita ading ko. Ada kilaban yaw, mabisina. Awam mo bagas ko niya balay. Adda, umay ka tamangan ka. Abal, saan aya asimbang po di anak mo? Awanay, saan anagaw awid? Linaksid-naksan nga inana. Tanukas diya nga awagak. Tanak, disturbo ak kanaw. Ado perik-rik na kung dito'y bakit manang. Adun ti sakit ko. Agpadatan gagangal siguro ti bumakat kabagays. Anyat si Dayo nga kabagis. Bulalaw, sita. Ala, umay katamangan ka. Adda pa'y mo, tinabate. Saan man natila bakbakanan niyo dito balay, nanang? Nasana da kayo tagas-gastos dito? Ha? Ay, uray siya anin manang. Sa anakon amangan. Umay ka, tayo jay tarwal nga sarita. Pasensya kan iti anak ko. Among mo, ti ugali na. Uy, tauray ti anak ko. Kasta laang ti style na. Kanayong nakpay abukawan Ay na, agpadata kabagis. Uray ti inauna nga anak ko. Kasta ti ugali na. Nabibiyabay anja inauni ta nasingpot kanyak. Ngam jay inauna. Kanayon na kabukawan. Kanayon na kaungtan. Kasla saan nga ina ti pangibilbilangan niya kanya. Malagip kula ka nga ron dinanang kabagis. Ha? Makunkunsin siya ang tunggal malagip ko. Ti kinauyong kong idikin ko na. Agpadata kabagis. Uray siya. Tunggal malagip ko ti tratok iti daydi inata. Kasla agkupit ti barukong ko. Pagbabawyak dagide. Kabagis. Karman samot kadatan kastoy ama pasaranta ita. Nabalsan ta iti saan anasaya at atrato ta iti daydi inata. Ay, wan siguro kabagis. Kaya't ko ti agkid daw iti pamakawan iti daydi nanang. Ngaman yan, tawan matan iti pudirta, sita. Nanay! Pagkawalan na kami kuman!